Hurian itu hatta nuaing bongot mahita di perbenggota sadarion tapasonang marohata tapuji matu hatta sian buku D nomor 2 ayat sadad rodi tolu di ayat tolu jongjong mahita. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Say pabotohononmu do tuau dalan hanguluan, gok dolas ni roha di adupan ni bohim, akka hasudungan ni roham, do di siamumu saliling nililing na. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata ama namarasi roha, hudok hami mauliat itu hosian nasa roha nami, ala di jauh hami sian haulomun tu hati huron, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai diraja itu dimna badiai mahami asalam ganda hapersion nami, jala asalam badia parangin nami, unang merlidang binahen ni pertibion, asa sahat hami rabdohot akan naporsia di guarmu, Tuhan uluan nasura suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehitasia buku D nomor 20 ayat 2 dohot 5. Nami
Pangihon hamuma patik ni debata ima patik palimahon sahat ro di patik pasapuluhon dohot lapatanna. Patik palimahon ikut pasangaponmu donatorasmu asa martuahu jalililing mengulu di tano na nilehon ni Jahoba de batam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta di bata jalaikon holong rohatta di ibana. Asa unang liaro hatta mida natorasta dohot mida akara jatta rodi akana tua-tua. Dan jadi parota rimas nasida. Iko patut dohita jala ikon holong rohatta tu nasida. Siolo do nasida jala si subuto do rohana. Patik paonopon unang homamunu. Dia do lapatan nii odo. Iko dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mambahin sahit-sahit tunasa na mangolu. Iko roha pangoluhon do rohatta dinasa na mangolu. Patik papituhon unak ho mangalakup. Dia do lapatan nii odo. Ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa toman rohatta jala perman dohot pangalahota rodi hatatta. Yang go akan nong marbagasi ikon marsipar hamaulan jala masih haholongan. Patik pawaluhon unak komanako. Dia do lapatan nii odo. Ikut dihabiari rohatta do di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo madobo hepeng di dongan jolma manang mambahid bisuk-bisuk mangalas supon boniaga. Ikon sipagadaon ni rohatta artani dongan jala si ramotonon. Patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hatana sotutu maralohod donga jolma. Dia do lapatan nii odo. Ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo manggagapi donga jolma manang majehon manang pahata-hatahon. Pauruhon sangap nasida. Ikon nyapinan do donga jolma anggo sotakas dope diboto salana. Olam uhum nadengganido pabuah-buahon. Patik pasapuluhon. Dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lobuna, manang heudana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan ni donga jolma do ugasan tinadikon ni opuna. Sirupa donasida mangaramoti asa ugasanna. Akum ni dang jadi bola-bola hotta pardihutan ni donga jolma manang naposona pe. Siapo adona sida jala sidas-dasan madapotun ulaun nahian. Atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende ita sia buku ede nomor 374 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 hita jongjong. Yesus
tato poti madosatta tu debata martangyang mahita. Ali debata nami namarasiroha jalan nabadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Huhilala hami rikot doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alani ido umbain nahu paserep hami diri nami sadarion di julum. Jalahu parhatopot hami tuna jojodo hami manibil sian akka dalam munabadia songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian julum alani dosa nami aidang si halomon di halomon roham hama maten yak kapardosa. Alai hamu bau ni rohana dolomo di roham. Asa mangulu. Saya sama saluhut hagi duhon nami dohot pangalisyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogo nito di parbadia. Asal tarapul situ tu rohanami manjauho. Asa patun tigor jala daulot hami marpangalaho. Bain hasangapon di guarmu da badiai. Amen. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasesan di dosatta. Musat pihak kaduluk jalahumuttal akarobian. Alayanggo parasi ni rohaku nasotupa musat siakko. Jala padan ni hadameoku nasotupa humordit. Nina jahoba siasiho. Hasangapo madi debatan adigijang. Amin. Tabigima kor parupuan.
Maridehita sian buku ede nomor 766 ayat sada. Hatani debatan agabe epistel di parmenggota sadarion di enet sian panurirang Yesaya bidu 42 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu sian panurirang Yesaya bidu 42 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu tajahama margati sorin. Alai yang gunuaing songondo hatani Jehovah si topaho ale Jakob jala sejadi ho ale Israel. Unang ho mabiar au do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu au napuna ho. Ayau do Jehovah de batam nabadia ni Israel si paduaho. Nunga pola huleon misir bahen pardenggananmu kus dohot seba sikakmu. Hena arga doho muida panuia jala ahum koloiho. Jadi hulehon jolma singkatmu jala aka bangso sikat di tomdim. Unang homabiar ay donganmu duau. Paroku mapinoparmu sian habisaran, jala pamungoku ho sian hasuddutan. Don aku ma tu utara, paulak do tu dagi, unang tiopi, togioma aka anakku sian nadau dot aka boruku sian ujung ni tanoon. Rapi tadi ayat pitu, ganok jolma nang mar pengguarhon guarhu, jala nang hutopa baen hasangapokku. Naung hujadihon rodi naung hubayan. Songoni masahatna mertua donato mangon hatani debata jalan nau piopsa. Amin. Mari dehita sia buku ede nomor 120 sada ayat sada do 5 di ayat 5 hita jongjong. Now
tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok pertibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, imdu ama pargogona suhatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinumuhon ni si Maria, nagabe-gabihan sianton di parbadia andorang suabubuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus. Nama tetarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanua torung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargugo na suatu dosani, disima ibana pai mau mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsia di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot diasisani dosa, dohot dihatai na mandok. Mulak mangolu do sogut daging ni halak nong mate. Dohot dia ngoluan na sora suda. Amin. Tabigi matiting. Tikting Huria HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Minggu Sia Januari 2022. Bagian Parjolo Panungguli Sada Guarni Minggu Sadarion Minggu Sia Januari 2022. Ima Minggui Dung Epi Hanias Jala topik ni jamita Yesus anak ni debata. 2. Partamiangan bulanan keluarga Parhalado. Di hari Kamis tanggal 10 Januari 2022 mulai pukul 10 siawib. Patupaon ma partamiangan bulanan keluarga Parhalado HKBP Depok 2 nang diuduti tu sermon Parhalado di Huriata. Sinosohon matu aka amanami inanami Parhalado dohot keluarga Asaria mandohoti partamiangane. Tolu rapot resort HKBP Depok 2. Di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 ima pukul 12 WIB maringanan di gedung serbaguna atas gereja HKBP Depok 2. Patupaon marapat resort lau menyusun rencana program kerja dohot anggaran resort HKBP Depok 2 tahun 2022. Bagian paduahon Tikting nahabot niroha. Di hari Jumat 7 Januari 2022 nunga di alap tuhata amata WR na 70 opung Jopandoli nahi makabaluon inata situa M Boru Tambunan Sian Perum Geria Kencana Blok DM nomor 16 tutup umur 71 tahun disakapi ditaruhon tuinganan parsatokinan diari sadarion Minggu Sia Januari 2022. Tatangnya koma asa debata mandongani jala marpargogohon keluarga natina dikon. Bagian patoluhon tikting ruas nataba. Mulai mingguon gabe ruas di Huriatado keluarga amata TM Marpaung inata Sinta P Boru Pangaribuan. Rapon 2 halak yanakon nasida. Nasida pidasian Huria HKBP Kartanegara Resort Jawa Tengah. Nasida maringanan di Jalan Proklamasi Ruko B24 masuk tu sektor Tolu Kapernaum. Saya anggiat manasida gabe ruas nama keluhan hatani debata.
Bagian paupaton, warta keuangan, pemasukan dohot pengeluaran di mingguan. Pemasukan tuhuria godangna 31.816.100 rupiah. Tu pembangunan kosong, tu diakoni sosial 3.180 juta 3.180.000. Tu diakoni tu pusat HKBP godangna 4.304.300 rupiah. Jumlah godangnya pemasukan mingguan 30.310.400 rupiah. Pengeluaran tuhuria godangna 2.100.000 rupiah. Tu pembangunan kosong, tu diakoni sosial kosong, tu pusat HKBP kosong. Jumlah pengeluaran mingguan 2.100.000 rupiah. Sai di pasu-pasu tuhata ma akapeliani nang ulaun di huriaton. Bain sangap di guana jala lasni roha dihita ruasna. Akatikting na si jijanahon boi mata jaha di wartan naung sahat tuhita. Songoni ma sahat ditikting di huriata di bagasan samingguan. Debatama nama masuhita. Amin. Mari dihita sian buku ede nomor 175 Huhut Papungu Pilihan.
Dami di batana sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Uriana hinakulonga di bagasan guari Tuhata Jesus, hatan di bata barita nauli di bagasan mingguta sadarion, ima di minggu na parjulo dung Epipanias, tersurat sian Evangelium Lukas bidutulu, mamuka may sian 15 sahat rode 17, dohot ayat 21 sahat rodi ayat 22. Hujahama hatani Tuhata madok songonon, managam-nagam do bangsoi diri pubi di bagasar rohana taringotu si Johannes atik beha Kristusi bana gabe dialusi si Johannes mana sida saluhutna audo tutu madidihon kamu dohot aik alaina Roma nagumugu sianau nahurak tama duau makar hari tali di sipatuna didihonon nido tu kamu to di porbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama pardegianna papungon na do emena tu sopona alai tutungon na do hurak kami tu api na soramit top alai uju terdidi na toropi saluhutna gabi dohok maji Yesus terdidi jala dinamartangi yang ibana mukap malangit jala mijur mator di porbadia tu atas na marupa songot darapati jala masa masoara sia gijak songonon hodo anakku haholongani lomodo rohakku diho ima yang go sahatna horas madihita salutna selamat baru hamunak karungan nabudari dinatongon maracara huria kita di rumah duka Ronatama di parmoding ni halak amata WR na 70 marede kurma paropuan ni huriata mangedehon ede huriata nomor 230 nungaluja au oh Tuhan, 2 ayat de dehon nasida jala de 2 songon nasomal tapai hutihut madok nakpe naung hudai hubolus hamoraon hagabeon songono bun nama mulus sudedo tinggal abolong ahamatar buanau lubi sian ulusi nungaluja au o Tuhan radima bain inganaki raba pasti dohita apalagi akan tua-tua sudi uboto edeon jalaboy mga lapatani ahado astuan ni padohanon marhite siair na tinwakon ni komponis na tarbarita yamata siddik sitopul manang esdis tunga pala tabu-tabu siair ni padohani manutur-nuturi mangajari jolma taringot Tuhan ngaluton ni portibion nang penang hudai hubulus hamoraon hagabeon songono buna mamulus sudiro tinggala bolong ahamatar buanau lubisian ulosi nungalu jawo Tuhan radima baini nganaki kamang kanang adong do memang nama dok na terinspirasi do mata sidik situpul
di saya tudus-tudus na saya jujut pinatol hasnya kana tua-tua tari ngotu hangaluton ni kita colma nama dok mutu do si boro majalahi gulu-guluan mutu do kita jolma manang mutu do halak majalahi par ngulu-nguluan marlapatan saliling mangulu hita dang melua hita sa persirangkuton dia karagam ni nama nosak nguluta nama baik kita lu jadi pamatang lu jadi pikiran lu jadi pangarohayon sadok manang nahalak nama mora peibana manang jol mana sangap peibana manang parpaka na tibu peibana dang narobotino ni sakondok ni tua maputa sia bulu mari di sia langit alai sia parsaring ketonda dui di bagasak kengaluton asasiani jol mai mangat to di nguluna asasiani jol mai paihut-ihut perdalanan di nguluna pabuada ngalar yohana alai songonak kana porsea kita naung dipatur pukul di batadui di tonga-tonga di ngulu tabi ido basa didok dari si manuk-manuk si botar adora dada si tolo turpuk si ahut lomoni roha totudo mololam takaso tapai hutihut akamang kainang di bagasan ngulu taon boy mata hilala dangado kapena boy mang makonot tadi tonga-tonga ni ngulubon soholan marhiti-hiti asini rohani di bata na manugu-nugu hita gudang naijol ma terjebak kesombongan, keangkuhan, merasa lebih hebat, merasa lebih pintar dan sebagainya dan cukup pengkultusan karena merasa dia yang melakukan semuanya. Habe tuksian asni rohani debatar. Terbarita dua kamang kainang sahalak teolog sian Inggris diabat napapituhon tepatna di tahun 1697 namar guar John Ryven. Nama bayan sada statement siap perdalanan di ngulu jala di ibana memang holan halonganga sabindo perdalanan di ngulu tahun siap tahu tu tahun di ma istilahna annus mirabilis tahun keajaiban tahun nagok halongangan jala molota tuluto padohania kamang kainang mamitor boido takas tahilala songo dia mahita kana porsea khususna tado manuaing songo dia mahita ruas niha KBPD po 2 na manalpuo nakatau-tau nasalpui nagok parsirangguton nagok hamaolon alai di bagasan halonganga sudi perdalanan ngulutai siap padonganion di debata panugunugun di debata sahat roni tikiodang melua debi parsiranggutotta mengadupi sorry mago kopit 10 sia. Taban ya kapar sirangguton na asing di ekonomi rumah tangga dia kapar karejua dohot akalan asing. Alai sian na sota hilala, sian na sota sadari ditugu-tugu asini rohani di bata hingolutai mabuak kalonganga bolon uju marsahi tita di tahun nasalpui alani covid 10 sia adong na di rumah sakit adong na di isoman romu sia kapanahit na asing romu sia kasih pikiran di ekonomi rumah tangga tapi secara tidak langsung Allah yang berkarya Allah yang bertindak dalam sejarah kehidupan kita menuntun kita sehingga kita dimampukan melangkah dan inilah hari yang ke-9 pada tahun 2022 sudi halongangan Oma tahu kalongangan na pina hot ni si John Ryven. Asa sudia kana porsei mangatto taringo tu pabain debata pabuak hok kalongangan. Hola kalongangan do patu padi batasi tonga-tonga nguluta. Uju marsa kita rodo di bata mangapuli marhitina mamakke mamarar akan amar holong roha di labukta. Uju galei pamatakta ro di bata manupai si pangano sinuman samar gugu kita. Ujurudut pikiran taro de bata manutur-nuturi mangaleo torang ni roha pikiran ulang gabe madele hita jala tu pani koton songona kajol mana sumar hapor seau ni alanido dung di leo de bata di papatar de bata inu aik tu hita laos hobar dui
tu minggu tanah parjulo nama dok dung Epipanias sian hata Epipani ido akapade bisu Mateo Epani hapapatar di bata ido minggu Epipanias babua di papatar di bataro totonga sinorohana tu hita akan aniasianna na pinilitna atik pedang apalan nal secara fisik taida marhite simalolokta marhite matatta tapi Allah senantiasa ada dan berada di dalam segala sesuatu aktivitas pekerjaan kita sehingga dengan semua itu kita dirancang gabiadong masa ada rancangan tu kita untuk merespon sudah pabenani di bata marhite halungangani songon na pinadar ni turpuhon akamang kenang adorakso ayat 15 na utajahanak kini molo di Lukas tuluon dung songoni parjami tahun si Yohanes berdiri mencoba mendobrak pemahaman kebiasaan yang salah dalam kehidupan orang-orang Israel dan sekitarnya atas kerinduan mereka juga kedatangan Mesias si paluang uluna dungi duk songoni parjami tahun si Yohanes mamitor takasdo tapai gutiut songo dia ma si tuan natorop songo dia ma si jalobeo bahkan soldadu sekalipun bertanya atau ngaha masih benon nami duk pedi pajojor di sisude gabi tarsunggul ma taringot ma bah atik na si Yohanes sodo Kristusi si peluai nabi nagabagahonna di pada narubi. Ada sebenarnya kesempatan buat Yohanes karena orang sudah begitu mencintai bahkan begitu terikat apalagi dalam khotbah yang menyuarakan tentang pertobatan. Jalan atu makas dina takasi bana madiriho nakasi tuan natorop di batangai Jordan untuk pertobatan pau bahoroa pau bahamu marohamu pau anak songgop harajon di bata. Tapi dia tidak manfaatkan itu karena bukan domainnya. Dihilala si Yohanes do molo ipatau de bata ibana madiriho do macuaraon khatane de bata dang nanaing paburnang-burnang diri na ibana. Dang na pabelga-belga diri na ibana atik piadong do kesempatan ini untuk dieluk-elukan orang. Om mana mabejujut terjebak hita jolma di tonga-tonga namar kuria. Alasai muncul pengkultusan akhirnya adong madot pengkotak-kotakan. Saya totong ma di bagasa kuriai adong angka pengklasifikasian. Adong pengelompokan dohot akalan asing. Tidak lagi sebenarnya bagaimana orang pilihan Tuhan secara personal dimaknai di dalam rasa syukur. Aladido dia carhon si Yohanes mah songo dia mah dirinai. Ayang gua udo geri makar hari si patuna dak telupau. Padahal dia sudah dibesarkan, sudah diagungkan. Alai di boto ibana dang dope dang layak au ai dang au Kristusi bayang go hita jolma do jangan ka jabar hala pita ehud ai narga dia lak bata jabar te hiaru jidok dongas songono sada tudus-tudusan pakat hatubuan ni salak ukir-ukira sem beli sai pagulu do halak bata binani uluni bebi jabar doi namar lapatan adong do nakurak pakilalan mau lapala adok pertalian di badangi pajabar khutuiba cik ni rohani suguni rohana ibana soy liat tuau ibana soy pasahat tuau ima jangankan kita mensyukuri apa yang ada dalam diri kita tapi kita melihat bagaimana orang-orang di lain bahkan kita berusaha bagaimana untuk menjebak merampas akan naung pinalumehon di bata di nguluna Ido naumargan waing di bagasan minggu naparjulu dung Epiphanes di naung dileu debatatu hita ada kesempatan madalani ngulu siaari di tahun 2022 songon panosoyon ni topik ni mingguta nama dok Pabua Jisusido anak ni debata na mengajar hotu hita songo dia mahita di bagasa kau duho do taserepon maka sabab podot maka nguluhun si leon-leon di debata
ayang go barita na tabigina kining sada peristiwa asa sudido situan na torop mangukuhon pabua anggo di tonga-tonga ni portibion songonido keterbatasan danga dong jol mana sempurna alai na Roma sia gijang jala ido dekrit ido pendeklarasian agung sian parangapar benua gijangi taringo tu eksistensi ni Yesus nakpe ikon mengadupi ruhut ni portibia di bana songo kala jahu di bana ikut tardidi gariada maju si Yohanes padiri dang dak ta lupa umat didi ho nenda alai rojes madok songo ni maju alai tabereng mas songo dia ma prosesna asa sadar asa lam takas bagas takangulugon songo dia ma kita jol maun na memiliki keterbatasan ni jala asa di boto nasida dang HP na tinudunai dangi HP na sinwarahon nai songon na pinatuduni si Yohanes padiri dang alai ise do dia do songon na nido ni si Yohanes padiri na Roma ibana sia pudikku jala di Yohanes tulu ipabua do takas anggo Yesus sila belgeru lamar belgeru alayau lamar met nina jala statement ini manuai ngajupa kita kamang kainang di ayat 21 ayat 22 duk terdiri kasih Tuhan natoropi padi dihodirina Tuhan mubaun maroha ada yang go Yesus padi dihodirina tangna Tuhan mubaun maroha ai ibana do hasitongani ibana do habonaroni alai asa mangatto jala di boto si Tuhan natorop ada satu hal yang menjadi catatan penting dalam hidup ini tentang eksistensi, tentang keberadaan Yesus. Naiko si hanguluhono ni naporsea, dia mah pendeklarasi ini. Aiduk terdiri tu hata Tuhan Yesus mami tordidok. Mijur mah todi porbadia tu atasna marupan songo darapati. Dungi Roma sada suara nama dok hodo anakku haholongani lomodorohaku diho. Jala marhiti hataon gabi botoon ni jolma botonnya kana porseama. Jesus ido HP. Naung di pasahat di bata amai jala songon hataridan ni situlu sadaihot maun tu ajarata nama Trinitatis. Asa sian statement ini madok odo anak kakolong aku lomodo rohaku naik songoni nang akan aporsiai unang marsitu hasan gabe holang gabe dau sian holong ni roha. Tapi bagaimana kita orang-orang yang mendapat keajaiban halong bulun sian panarihonon siapa donganon di bata songon istilah nakining anus mirabilis. Babuano nagok hakolongo dong uluton laos ima mangukap rohata maka tidak ko pabenan di bata asa sudi kita madelani tahun 2022 siada danak satu nama gudang apalagi mau dung metua pamatang unang benian saya dong naga bisi piaing si picangon molodung do netua pamatang unang benian saya dok si surahan alai songon nan di bata ama di sekitar diri Yesus odo anak hakolong aku. Orang-orang percaya senantiasa menjadi anak kekasih Tuhan. Itu ikulam haholongan diri bata kita madalani tahun 2022. Danga dong do pay statement siapa pemerintah sian ahli do kalanas madok tahun 2022 ngalias behita sia Covid. Danga dongi. Gariada alanya parhusorat dohot akan tadupi di tonga-tonga ningulon lamar tubuh do pia karagam di panahit. Alai songo dia mahita kana porsia menyikapi menghadapi Totudo songon warga negara kita baik konuduk kita tu panggonggomi. Lahu mangulahon madalaton akaru ruhut. Ai tanggung jawab tadi. Ido ajar Hosi Paulus turia Rom. Uduk mahamut panggonggomi namar sahala. Ai dangarok sahalana yang go society batanina. Songo kuria hita ikon gabe tadi turuak kita. Ai sitiruan do ule bae tuamu. Asa songo ni kamu mabai naka ulau sitiruan ini tu Tuhan Yesus. Tua kasih sianda ditiki nama muripatna. Asa songo ni mahita kamang kainang. Dangdung dope na asing di igil Tuhani siak kita. Alai bohado kita memaknai ngulutan agok halongangani. Nakpe kumarhalu jauh kita songo panidangyon sisidik situ puli nama dok nungaluja awo Tuhan. Artinya orang nama dok asa madeli kita.
Alai bohado halu jaun hangaluton di ngulutai tapasahat tu depan debata ai rodo tu kata Tuhan Yesus madok di Mateusi Roma hamu tuau hamu kana lu jajalan asorat asa hupasonak kamu naik songoni mah hitam mangalakka khususnya di tahun 2020 mari saling menampakkan cinta kasih Tuhan sehingga Tuhan mengatakan kamu juga anak yang kukasihi. Itur tatay juak kamang kainang pangalahon asongono jujut di tonga-tonga di rumah tangga ta. Molo sa ijupak kita si pata anak tong dua anak tanian atik pe sena manusai pikirata. Tong dua anak atik pe nasai malo manubu rohata rap anak doi. Alai tanpa kita sadari bagaimana kita melakukan sesuatu hal yang berbeda dengan anak-anak yang memang berbeda juga dalam tindakan atau aksi keseharian. Ai malo udah dan manubu roha. Mami tertakas do ukap rohata. Alai molo saya si surah do pangalahun dak danahon tunga palari kopi di rokonon itur mersidelia do hita. Bapak bereng juni ngomeriba salawarhuna. Ngah tumak mudokon. Ida poto musuh makna. Bah besi Allah sayollo tu lau tu apa dokon ina. Alai nakso dipangido anak kotai. Molo tabereng do malu dak danahi manubu roha. Itori husi inate do bereng juba pane. Ya laos tok kijo tu pesona molan. Manang na tu Depokan, bereng jo tu Margodan, Ameriba salor mai leiba. Artinya lang didok denahi sendiri, ngai teradong kesepakatan bersama orang tua. Bagaimana untuk memenuhi kebutuhan anaknya. Nasibata, lu bisongoni pangalahota di depan di bata. Alai mangatur di bata mangaleu kalongangat di hita nak peko marhangaluton nak peko lu jahita nasipata hado masuk ni di bata di nguluta buasa luason ni di bata kana masaon buasa ko mergad jeng kopiton buasa ko songonor ragamnya kana madudu ni ngulu daktuk utuk tasuit ayo banari dok bagas pe dalan manang gacak pe dalan natabulus dak tuki lau pahoton pangatusyo tatu bagas dohot gecang ni sakap di debata. Alai songo dia mah kita memaknai asini rohan debata kamang kenang sahat roditikion naing totok kita mangulu di bagasak dang riko di debata basa basi. Adok paduhan ni halak Jawa teh tanpa tedeng aling-alingin na. Tanpa basa basi untuk pencitraan. Mula taradop pujion di mata nelak Batak mula tudal hataon. Jujut nai masa pangalahu taso mula kudul kita rap tapa puji-puji alai hola tudal sok kasihanina sudi do sol marak kasih hola di mana rumah saya. Dangi be dak saat nabe akan nama jalo kalau ngasih di bata tapi bagaimana mengisi hidupnya di dalam kebenaran Tuhan sehingga statement bila mana Allah Bapa menyatakan inilah anak yang kukasihi ikon naik songoni mahita garuk mersada mangulu di bagasan nguluta madalani tahun 2020 don jala roh hatan di bata mado anak hakolongak kudu hamu sude ruas niha KBP Depok 2 jala lubisian na pinikira munai lubisian na ni rabangan munai nungaku pada di kamu. Nina ima menuntuk kita jala ima gugu di hita kamang kenang mangula akka sulota madalani tahun 2022 on di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Ameng martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nunga taruli kami di khatam bahwa hodo Yesus anak ni di batana sasadai nama kaholongi kami songoko nama kaholongi Yesus si naung di papatar si Johannes si parjulu tu si Tuan natorop na si pata boido gak bisa ada kesempatan di ibana paburnang-burnang diri ala jujud do hami jolma terjebak di akka na adoku pio pami arta sinamot kam dohot akalana asingi gabi mabek kami medebu tu parholangan nama bahen dau siakko marsepitora kami dihasitongan nami bi ali Tuhan Tuhan di paingot to kami sopot di bona taunon di minggu na parjulu dung epipaniason asa saya mangulu kami di bagasak kasih tongamu asa mangulu kami di bagasan ulau na denggan asa tutok tutu kami gabi anak kakolongan alanido
Adorak sogu majang dope hulau kami, hulakau kami, akasi hulau nami, silakau nami di tahun 2022. Naing matutu gabe tau kalungangan udah kami. Anu semirabilis. Siapa ngatoyo muri kami mangalukugu hai paso do takala siroha mangula akasi hulau nami be. Tutudo daktar baik kami soy kombalua sa parsirangkuton hangaluton halu jaun. Natotong ma dongani ngulu nami. Alai patau mahami Tuhan mengerupi saluhut naya sasai monak kami. Jala tahu kami marlasi roha di bagasa kuarmu. Di bagasa tikyo dang lupa kami madok maulate tuho. Molonunga di bagasan hahi pason. Akayanakon dohot keluarga na tua-tua. Siar duas ni huriam jakatikina salpui terdudu di bagasa parsahiton. Ubah kami tuho si Evi Marta buru becernakor. Amang CF situ orang boru silitonga inang nyonya tabunan boru nainggulan nau mulak sia naka parsaito nasida di rumah sakit agia matutiki naroon leono mugugu hahi pason laos di bagasa tikyo kubo kami tu adopamu amanami amang hasibuan sian sektor sadamorian atau ngonwaing di bagasa parsahiton di rumah sakit hodo ali Tuhan padauni nasumurung tukdo huaso manupahi ubat si pangano do tangan-tangan di para medis. Saya homa mangalau kamalumo dia manami i. Lausongoni hubah kami tu adopamu Tuhan keluarga. Natongon marsitaono di bagasatikion inanami inang opu jopan boru. Situa boru tabunan natongon waing di bagasan arsak di dang jumolo amanami UR na 70 pacpanduli. Meninggal hunggulu nami. Sia tonga-tongani portibi na mangilason. Disakapi keluarga laos pataruho nama namian no tuingana pada persatokina di bagasa sadarian hodo pangapul na sumurung tuho mahu pasatami sude keluarga peparanna si solhot asa hona mengapuli nasida laos songon itu Tuhan nang akka ruas ni huriam dua keluarga natongo di bagasan sitaono arsak ni roka keluarga ni amanami amang Henry wisona silalahi inang burusiakaan dinang jumulu na tua-tua nasida opung fioni silalahi marujungulu di Medan songoni nang keluarga ni amanami Edward Lubatobing inang ende borunai baho dinang jumulu na tua-tua nasida Lubatobing opudu Maria Doli ditarutung majuluan ingulu nami bi Tuhan homa na mangapuli sudia ka keluarga homa na mangaluku dohot akka pakirimon na mangulu jala tu homa pasatan manang songo dia pe kalakana sida mulak sena kabona pasugit taduan tuinganan namiom muse mangudu tiaka ulau siapa hari dohot gudang do pina sotar pajo coro hami di perdalanan ngulu nami mersada-sada di tonga-tonga ni keluarga nami di sektor dohot di ulaun hatopan di huriamon sai homa na patulusos saluhut nai walat coro hanami do akka haroron yakadongan nami natabba gabirus ni huriam alai dihirim rohanami do unang mahola pertabanya kabilangan alai bohado akka nang masuk tu haraja ommi batu duhon saluhut nai di bagasan ruhut-ruhut nadingkan ditanggung jawab nasida di pacun pamili tomu gabe ruas nai baru sai ho mana masu-masu manupahi nasida gudang do pe Tuhan nasotara pacu rohami alai pos rohanami pasikopomu de hobar tulumon roham asa saya anak haholonga kami tutu mangalaka mangula dia kang ulaon nami siapa haripe urasi mahami Tuhan sedusa pangalason nami marhiti Yesus Kristus husabok kami tayang pangiduan nami tuho amin. Urian itu hatta marede mahita musesian buku di nomor 200 sia ayat sada laus di som mahita pasahat peliat 2. Yesus
Jongjong mahita saluhutna. Tatangiak kon mapeliata martangiang mahita. Ali di batama namina di benua gijang. Horo haroruan ni saluhut sileulo nadinggan dohot na sauli basana mau diutus. Upasat hami masien na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparkasyak kami pilihan o pati bulo na raconmu. Di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni sileulion mi tu kami. Asalam gergir kami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata aman ya kahatiuron haroruan ya kadingkan basa na mau liutus. Mau lihat rohanami tuho ala di papatar ho long dohot asin roham marhiti sian pangalehonomu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus gabejol makumokopami. Huidahami siani gudang ni holong ni roham dang na hasuhata bidang na dohot gacang na. Dang na tarduru bagasna, jaladang na tardungdung tibona. Ope pujion nami maho, ala di papicar ho barita nauli tu hami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya si maroham sodangi mahami. Leho matodim patiur hor rohanami. Asa torang huida hami habel gommu, dohot panodang nasiakoi. Saya lehon mahami tu anakmu bain upani halu jonna. Ala natinaon na hangaluton humokopami. Asa macohot hami mangulau dosa. Asa burju jala daulat tami marroha. Pabua mauliate ni rohanami. Saya sungguh lima huriam naolo mangaleu rohana doho artana. Bai silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papa tarma barita nauli tu halas sipili begu dohot paru kamu na asing. Asa maronggoman na sida Roma dapoto panodang naung bicari. Saya lehon hiras ni roha tu akapar barita nauli. Asa hatop rarat barita nauli tu ganup hutan dari tanoon. Sai lehon hapis tara siako tu akapangonggomi doho tu akaraja tu akasuruan na pinabakitna. Asa dohot na sida patirhod dalan barita nauli. Sai pauduk marohana sida. Asa rapa mi mangoloi paretan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di benua gijang sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saut malomon roham di benotongaon songon na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugu tu pangucunan. Palua mahami sian pangago.
mulak mahamu di bagasadame jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhatta di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodaku Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Amin. Dihamuna kamanami nanami tarlumobi kadongan nasoboi rap marminggu nuaing di bagas joron dinatongo kita paihuti parmingguan mariti live streaming di bagas tabe disok kami parhubas nama kubas surya tadi parminggu tiko pasahato tuhamu selamat tahun baru nami horas-horas nami di pasu-pasu tuhata mahamu di dia pehita mangulau-ulau siapa hari salinai horas madihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati.